di rohangku, anggiat boi nian dipulak tingki. Huingot muse na i, sahat tu na magurat hita. Lae, ito. Dison diboan hami do alat berat. Wajar di ala seorang ibu laho borhat boruna marhamulian tu marga na asing. Wajar di. Jadi porlu huboto saotik molo dipaihutihut di parngoluan ni, tarlumobi iboto nami on, amangboru. Mungkin ndang sude do huboto. Alai bangga do bapabohon on selaku hami pinompar ni dainang dohot damang dison. Ditubuhon dainang on najolo on, kembar ma iboto nami on, jala dison do kembaranna. Mauliate ma di Jahowa, sahat tu detik on, dilehon Tuhan do hahipason. Jala taruli pasupasu do hamu ito, i ma na marhite hari kebahagiaan, hari sejarah hamu di hamuna. Aha ma i, i ma lapatan ni natuatua i nangkaning, angka tangiang ni. Na ganjang nangkaning hatangkon, jadi huganjang do mangkatai. Alana ho poso do ito, ingkon bodeon nami do. Jadi ma di ibotongku dohot laengku sude, angka hata ni simatua on, hata ni inongta, hata ni mamanta. Peon hamu ma i, ulahon hamu ma i, jala burju hamu na martuhan i, uti hamu ma i sahat tu saleleng ni ngolumuna. I do sidohononku tu hamu, i do dua ito, asa gok songon di angka tangiang ni ibotong dison, dison ibotong opat. Tamba edam tolu paneran nami, tangiangkon ma songon hulahula sian bulan tong hatop dapotan rongkap. Angka anggingku dohot anggi boru. Adong sidohononmuna, habuas be rohamuna, awal hata dari Covid. Adong be, nunga be. Amang pargol pargonsi. Emang, emang. So jongjong hami apala iboto ni. Don, iboto nami on, i ma simandokkon. Ala sada ulos nami. Dohonon nami amang pargol pargonsi. Jala tudu tu bosi ma na mansai godang bona di gambiri. Amang pargol pargonsi, tangkas ma jo gondang arang-arang ni. Gabe, Mang, gabe. Oh, baga jo, bentang ulekku. Olo, olo, olo. Sejarah do jo, olo. Olo, olo, olo. Tangkas dulu deh. Siaran langsung do, tulang. Olo. Ini ya, mau apa yang nari? Kalau keberiman dan dope pasal. Ibadah na boru mangalahata do, na setiap ini pemalas roha. Molo angka hita na jolo angka hulahulanta. Jadi hami hulahula muse mamulai kami. On khusus pengantin. Lae ito. Dison diboan hami do alat berat. Ya, iko mengkel do hita. Iko tinggal. Ya. Alana molo las roha, Covid i pe ndang adong i, halak i las rohana. Ah, sehat-sehat do halak i. Pos roha. Sogot laengku, holan serege nama sitorongmuna. Gabe, gabe. Olo sude lengkap. Ai songon pendingin, pemanas, satonga dingin, satonga panas, ai songon sude. TV, asa adong dalanmuna manonton songon video to. Ai sibe sude. Jadi, i ma lae. Gabe, gabe. Songon na hudokkon i, alani dos do roha ni angka ibotom. Angka idam, baomu, laemu lae. Dipatupa hami do. Otik, ndang apala sincakon. Tung dibereng hamu songon ndang apala sipujion. Alai las rohanami, on ma dos ni rohanami, i ma na mangkitehon di ulamuna sadari on. On pe sogot lae, ito, ibaen hami ugal do, asa surut-surut hamu sogot boras da. Boras na tua-tua do. Ibaen arak piring. Asa gabe ho ito, paranak so marga gunung, partapak so marga bintang, ito ma pe di sogot sipiring. Balga-balga. Tapi ro kotor tong, Pak, eh? Oh, olo, raja. Ayo, ko, Pak. Ndang asa diulupon, da? Oh, iya. Pemalas. Jadi, pake hamu ma itongku dohot laengku songon tu marlapatan. Las ma rohamuna. Si anak-anak Dewi. Sahat on. Terakhir sekali. Dah. Terakhir sekali, mo. Ita bege, ita tonton, mo. On serius da. Nangkin na hudokkon, di tubu dainang on, tarsongon i do tahe. 81, bulan 9. Taon 1981. Jadi, Pak. 1989, bulan 1. Di na tutu i ma dua dakdanak kembar, apala on ma tangkas kembaranna. On ma sian hami. Jadi asa puas songon na roha ni amang kembar. Maklum ma hamu na samudar sabutuha. I do itongkon ma sian ito, poposokku di tongtong tingki. Alana las rohangku marhasohotan. On pe di ho ito. Ba puas ma, molo tung pe tangis, tangis na siroha ma. Ndang terhata ulaon i. Molo huingot anggingku, hona i marhasohotan ho. Di huta nami gudang kopi. Haru na di dalam rohangku. Doa hamu. Adi mauliate di Tuhan, pendek cerita. Dilehon Tuhan izin. Sian parkarejo ni angkangmu, boi hami mulak. Jut do rohangku memang anggi. Nga tapi adong angka hansit ni roha. Boha roha ni samudar. Sada na hugaris bawahi. Kembar ni hita anggi nasida. Huakui do. Adong do sipata na hansit di roha. Anu anggi. Na marhasohotan tu anggi, na dipasada Tuhan i be ho dohot anggingkon Sinaga on. Gabe ma hamuna. Sahat tu saur matua, dilehon Tuhan ma angka parsaulian di hamuna. Tampak mangaju hamuna di parrumatanggaon, ndang adong na mulus. Sai adong do tikungan, lurus sipata boha. Ane uda. Molo di rohangku, anggiat boi nian diputar tingki. Huingot muse sian na etek sahat tu na magodang hita. Alai sude marputar songon on. Dao hami anggi. I do parjut ni rohangku anggi. Mula anggingkon. Songon on do hapena. Molo nunga marhasohotan, ndang adong be kebebasan anggi. Alai nang pe songon i anggi hasian, sada rohamuna. Ndang adong na pasidingkon na marpariban. Dao. Ndang adong na pasidingkon na sada mudar. Dao. Ingkon tetap hita ndang sihaholongan anggi. Marsurupa di angka na umur anggi da. Amin, amin. Toe ma di angka sian tingki. Godang do nian na sipasahaton anggi. Toe ma. Jadi tetap ho bina di roha nami. Molo tung pe adong sidaon nami, unang bereng hamuna sian isina, manang sian balgana. Bereng hamuna ma sian isi ni rohanami. Jala uli rohanami ro mandulo di angka ulaonta on. Isi ma hata sian hami. Gabe, gabe. Nah, coba tu tangkahan. Tangkas ma coba di hami gondang sitio-tio, las padomu tu gondang hasahatan.